عليكم حبيبتي أحبائي من كويزين سجود. عدنا مرة أخرى بفيديو آخر وكيفية أخرى. Salut tout le monde, avec cuisine سجود. On se retrouve aujourd'hui avec une nouvelle recette, une nouvelle vidéo. On va réaliser aujourd'hui, comme vous avez voyé dans la photo, des mini بسبوسة à jus d'orange. كما شفتوا في الصورة اليوم راح نديرو كيفية بسبوسة في قوالب فردية بعصير البرتقال. باش نديرو هاد الكيفية يلزمنا حبة بيض بنص باكي خميرة باكي فرينة 40 مليلتر زيت 130 مليلتر عصير برتقال 200 غرام سميد. للديكور نحتاجو طبعا سميد رطب. Pour réaliser cette besboussa, on a besoin d'un œuf, 7 g de levure chimique, un peu de vanille, 40 ml d'huile, 130 ml jus d'orange, 200 g de semoule fine. Pour le déco, j'utilisais l'abricot, confiture de l'abricot, de préférence la confiture de l'orange, mais moi j'ai pas la confiture d'orange, j'utilisais l'abricot. Aussi j'utilisais le sucre glace goût vanille, et c'est moi que j'ai réalisé à la maison. La prochaine fois je vais vous montrer comment vous faites. Et aussi un peu de fleur d'orange, parce que dans cette besboussa j'utilise pas le sirop ou sherbet. للديكور نحتاجو الى سكر غلاس ذوق فراولة. انا اللي استعملته في الدار، يعني انا خدمت السكر غلاس بالفراولة نستعمل فيه الالوان والاذواق. المره المقبله راح نوريكم كيفاش نقوموا بها شويه سكر. وايضا مربى المشمش، ما كانش عندي مربى البرتقال استعملت المشمش. طبعا شويه مازال لاني مش حنستعمل الشربات في هذه الكيفيه. نحطوا حبه تاع البيض مع 2 مغارف كبار سكر غلاس عفوا سكر كريستاليزي عادي. je mets un œuf deux grands cuillères de soupe de sucre cristallisé, l'huile et le jus d'orange et un peu de vanille. نحطوا عصير البرتقال والزيت ولا vanille ونخلط et on mélange tout ensemble jusqu'à le sucre sera fondu حتى يذوب لنا السكر. كما راكم قلت لكم انه في المقادير هذه نحتاجوا الى 200 غرام سميد رطب. البسبوسه هذه كما تعرفوا كامل البسبوسه لابد انه يكون عندنا سميد متوسط، لكن هذه الكيفيه نحتاجوا الى سميد الرطب، يعني ضروري سميد الرطب ماشي المتوسط. Comme vous voyez avec le besboussa on utilise toujours le semoule moyen, mais avec cette recette c'est obligé la semoule fine. ونخلط نضيف la semoule, on rajoute la semoule et la levure et on mélange. وفي الاخير نضيف الخميره مع السميد ونخلط كما راكم تلاحظوا. صدقوني تيجي ما شاء الله رطبه وخفيفه. اذا جربتوها كي راح تعتمدوها. مكوناتها جد بسيطه واقتصاديه في نفس الوقت. كما راكم تشوفوا القوام تاعها. Je mélange bien les ingrédients jusqu'à obtenir une pâte ni trop liquide ni trop sec. Je prends mes petits moules beurrés avec le beurre bien sûr. J'ai utilisé les moules individuels de petites tartelettes. Vous pouvez utiliser n'importe quel moule, soit grand ou petit. تقدروا تستعملوا اي مول عندكم سواء كبير او صغير. انا بالنسبه لي استعملت قوالب تاع لي تارتلات. انا هنايا تحصلت على 7. pour moi je vais obtenir avec c'est un œuf seulement, c'est 7 ingrédients, 7 petites tartelettes et je rajoute le confiture ونحط الكونفيتور من الفوق نزينها.
في هذه الأثناء أنا كنت شعلت الفرن تاعي على 180 درجة من الفوق ومن التحت. اسمه moment j'ai allumé mon four à 180 degrés. طبعا نكمل معكم كما راكم تشوفوا، وكي نكمل شعلنا نحطها تطيب في الفرن، وكي تطيب ان شاء الله نرجع لكم نشوفوها كيفاش تجي. Voilà, je continue faire ça avec les autres moules, et quand j'ai fini, je mets en four, et quand elle sera prête et cuite, on va voir le résultat et ça donne à quoi. On va voir le dernier résultat. هاي ليكم الحلوة تاعي بعد ما طابت وخرجتها من الفور. Regardez le dernier résultat après que je mis besbousa sont cuits et ils ont obtenu une jolie couleur. كما راكم تشوفوا في الصورة طرية ما شاء الله. ونبدا نسقيها بماء زهر et je rajoute l'eau de fleur d'orange. Bien sûr le besbousa ici elle est chaude encore. لازم ديروا هذا اذا سقيتوها بغيتو تسقوها بالماء زهر لازم البسبوسه تكون سخونه باش تتشرب لكم. طبعا اذا ما بغيتو تخلوها كما هكا عندكم اختيار، نتوما واش حبيتو. Et à la fin, on rajoute le sucre glace ou le noix de coco comme vous voulez, ou vous laissez comme ça. C'est à vous choix. Et voilà le dernier résultat. Comme après que pour moi, j'utilisais le sucre glace, je dis goût fraise. Vous pouvez utiliser les cacahuètes, les noix de coco, vous laissez comme ça, comme vous voulez. تقدروا تضيفوا، انا استعملت السكر كلاص بذوق الفراوله، تقدروا تستعملوا السكر كلاص عادي، تقدروا تستعملوا الكاوكاو، تقدروا تستعملوا الماء كوكو، تقدروا تخلوها كيما هكا كيما حبيتوا. كنقسم لكم حبه تشوفوها من الداخل. ولا كيما راكم تشوفوا ما شاء الله طريه وبنينه. J'ai coupé une petite part pour voyer à l'extérieur comme il est. هذه هي النتيجة، هذا هي الفيديو تاع اليوم. نتمنى انه ينال اعجابكم، ونلتقوا مرة اخرى في فيديو اخر ان شاء الله. Voilà, c'est la recette d'aujourd'hui. C'est un petit délicieux gâteau. C'est une petite idée idéale pour le goûter ou le petit déjeuner. Je vous dis au revoir pour une autre idée, une autre vidéo. N'oubliez pas, vous mettez des likes ou des commentaires si la méthode de cette préparation vous appelez. N'oubliez pas, vous partagez la vidéo avec vos chers amis. انا نقولكم بقاو على خير. هذه هي الفكره تاع اليوم، هذه هي الكاطو تاع الكيفيه تاع النهار تاع اليوم اللي هي صالحه للكوتي للشيا او الفطور الصباح. نقولكم ما تنساوش تدعموا الفيديو اذا عجبكم طريقه تحضيره، وايضا لي كومونتير، وايضا ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم. نقولكم بقاو على خير، مره مقبله مع فيديو.